الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى سلامو ألو تعالى على كرم سوسن من بكا كرفمنا لا خديجة بنت خويلد على كرا تلو جولا سنسبا مسوتاكم سبحان الله كبموما على كرا اكيبني تومي اسوغولاني تومي سلام يا باراو للا كا ادم دون ولي كان ني سلام يا دينما سلام منو فناس دولان دينا لا توريا منو تومي كان الله كان على كرا تومي فنا كولو كروسي سبحان الله سلامو على كرا نيا بني تومي نبارا للا الله تعالى كلينيا ماكاسو كونو موكا كان ني سلام يا دينا لا نيامي على كرا تولو للا سنسبا كونو خديجه يا سيا كوفي سابا مسو بلا بلا دوننا على كرا سورو خولا اكو يا رسول الله amba khadija ella tigeke ala kara ima furuka loti lawa ala kara ko nin saba muso belebele ma khawla kon ka don furu ni muso ko ala kara ma ko ala kara ni sumur dialiye wala ma min sita la nya fedoni ala kara ko khawla ma ko basitala khawla do la soj ma kono abdullah abubakar sidiki ka so kono abana ka bo atala sobere kono nin so atala muso jon soray sauda bintu zamaa au bintu zumaa slamau ni fane saba muso belebele ni saba muso belebele na chedu la slamaya la sakran slamaya kum folofe slamau toro min kala makka sokono ala kara ko saba uma achamana muso mau kawiye makka sobla kata Ethiopie habasha kata au yere segala fnya doni kata dusuma fasoro doni kama sor makka toro ya warala au kam makka sokono ni muso belebele sauda ana chetala yi wati mina dususuma nana doni nunu segi min kala alau taala ka cheya karfam nala sakran khawla musomin nana aben nana muso nyini ala keraye anana eraye ni muso belebele ka so kono sauda musomin chey latigeke ako sauda ko alau taala ka here belebele kunshi ka so kono bi sauda ko ni muso ma khawla ma ko yemu heraye ko chidon ka kunti belebele alau taala ka fisamantia badi chemi makatme beka ko leki ole bile ko furubulo ma ikodi sauda ko waditu agdiala ye koduya ako alala kun sona ko nyefe ye kuma nya fon faye mfabe bona khawla adola sauda fakam bona aya fo foli ko fe ako muhammad lebi idemso sauda ko furubulo ma chokorba kaba ko yala nin chokorba ret nde islamaye ma akala kera jogolo aka muhammad jogolo akodi kufuun karimun alala ni yella wasa belebele kana ne ka sokono ko yala eski yi termuso manyini nga nawa khawla ko sauda fama ko nyen termuso sauda manyini nga kwa sona chokorba re fana bola kana nyini ngali ko sega demso ma ko sauda ko muhammad bi ko furubolo ma ki kodi akwa fama kum fam sona muhammad ka furula subhanallah allah taala ki to ka masayala ni musoni ala kara furu sirlaw ni nyonche nin kala ala kara muso ye radiyallahu anha ala madina salama muso belebele ni ma salamaw wati mina sauda sila ala kara kun anya lon ka fo ko nin sila chagbara le kun folo a che alla tiya ko fe akala ala kara muso ye chaw fana ka den to abolo asabati la tarikula ko den loru wala ma den woro che sala ko le to abolo sauda fana si fana tun jamfala salamaw ala kara ka muso furu ka be munema ole hinay mo miriya bala ka foko muso tun ka cha ala kara kun salamaw anya lon ka foko koko kala ala kara la abebola ala taala yoroli e kana kuma ki dama tamada no tebe bla ala kara la bibla ala taala ye lano yali ke ala kara ye sauda ka furula londo ala kara ye sauda ye amado ni mayere la ala kara ka manyinga ko sauda ko mumila sauda ko ala kara ko foitenna ndewnya ko ole kanime kan hami wati be fonyen joro ndewna kabaka njoro mfuru chala ala kara ko sauda ma ko slama muso belebele to masere ye muye ole ye muso mimi makodo adewna abe bafana ki makodo afuru chala subhanallah ala kara ni kuma kan senman fo kana sauda ma slamaw nini ala kara tolo nyama ni muso shibe jamfala wati mi ala taala ki to aka mansayala aisha dola kani muso to ala kara kun sallallahu alaihi wasallam aisha le dola sauda ko fe ka ke ala kara muso sabanay ni muso ka ye ka fa sibe korbayala ni muso tun keni me ka makodo ala kara ya labenina ka ala kara la sawa wati be ma ka ye ka fa si jamfala liman yabe ni muso la
ni muso kɛla muso belebele muso min ye hadisa caman walafi ka bɔ alakira la. Ibnu Abbas a y'a hadisa caman mɛn a y'a ta alakira muso senimanba ne nɛn ka min ye Sauda ye. Silamɛw ni muso ko alakira ma ya Rasulallah ne si janfala ɲɛfɛ yen ka su labɛn k'a di Aisha ma radiyallahu anha. Subhanallah. Silamɛw ni fana ye alakira diya ɲɛ cogo belebele dɔ ye k'a yɛrɛ di a yɛrɛ ya su la a cɛ ka da ye mais ko alakira ye diɲɛ k'ale ya su labɛn k'o fara Aisha ka su kan. Subhanallah. Silamɛw an kɔrɔmuso senimanbaw an ba senimanw an ye alakira musow ka kisa lamɛn nin ka kan ka anw bɛɛ lajɛlen kawandi nin ka kan ka kɛ tagasili ye anw kelen kelenna bɛɛ ka so kɔnɔ. muso min bɛ diɲɛ ko k'ale ya su labɛn k'o da sinamuso ma ka bɛn a cɛ ya diya ɲɛ kosɔn a ye si i mako don la tuguni a cɛ la. Subhanallah. ni i ma kɛ hakilima ye ni nin kuma sugu fɔli ɲɛnɛ i b'i yɛrɛ ɲininka kuma caman na. Subhanallah. si kɔrɔbayala ko k'ale ka su labɛn k'o fara Aisha ka su kan. Subhanallah. Silamɛw nin kɛla limaniya muso belebele ye nin ka alakira kanu alakira diyala ye kosɛbɛ. a fana kɛla muso sabatini ye lɔnni na a fana kɛla muso sabarinba ye. Silamɛw alakira sa min kɛla a sala ka ni muso senimanto ye ni muso fana Alahu Taala ye si d'a ma. Alahu Taala ye ni muso belebele muminu bamuso Sauda a ya karifa minɛ la waati jumɛn Umaru tun bɛ silamɛw ɲɛfɛ waati min Umaru ya khalifaya laban waati Alahu Taala ka an bamuso muminu bɛɛ la k'a fɔ ni bamuso Sauda ka karifa minɛ la. Silamɛw ni fana ye alakira muso belebele dɔ mankutu ye Sauda bintu Zama. Silamɛw ni ye Sauda ye muso min kɛla alakira muso filanan ye Khadija kɔfɛ san 3 Khadija ya san 3 saya kɔfɛ. ne ni e ka kan ka an baw bɛɛ lajɛlen lɔn mumunu baw alakira muso seniman baw ne ni e olu ka lɔnni kɛla ne ni e ma wajibi ye. ni alakira diyala ne ni e ye an y'a ka so kɔnɔ lɔn ni alakira diyala ne ni e ye an y'a ka denbaya bɛɛ lɔn an y'a musow mankutu lɔn furu yɛrɛ tɛmɛna n'a musow cɛ cogo min nin ye wajibi ye silamɛcɛ ni silamɛmuso kelen kelenna bɛɛ ma. i ya ciden ka histoire lɔnni an y'an jija ka ni histoire lɔn an baw ni an faw tuma dɔ i tuma Sauda lɔn mais alakira muso Sauda mankutu fɔli ye i fana y'i jija ka nin fɔ i fana ta mɔgɔ ye i fana y'i jija ka kɛ sababu ye an bɛɛ la k'a fɔ ni ye alakira ka histoire lɔn k'a ka bɔnkɔnɔyɔrɔ lɔn k'a musow lɔn ka ban k'a denw lɔn ka limaniya koɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Alahu Taala bolo ala m'o kɛla. alakira muso senimanw ka kisa minnu bɛ kan ka fɔ nin k'a kɛ taasili ye an kelen kelenna bɛɛ ma. Ala m'o kɛla. k'a kɛ sababu ye ka an ka limaniyaw jidi ka an ya ala ɲɛsiranɲɛw jidi. Ala m'o kɛla. k'a kɛ sababu ye ka an gbɛrɛ Alahu Taala la waati min an tolo dotɔ la. Ala m'o kɛla. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli zanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.